Fatima di karantina hari kedua. Teman-teman tahu gak sih sekarang banyak makanan lain yang enak. Pertama aku punya Yummy Bite ini rasa blueberry kayak anggur gitu, tapi aku suka banget sih. Yummy Bite yang kedua adalah yang rasa strawberry dan ini isinya bulat gitu. Yummy Bite yang beberol yang ketiga ini, dan aku suka banget dan ini rasa cheese. Yummy Bite yang keempat adalah yang rasa biasa banget. Kalau rasa susu itu aku belum pernah cobain ya. Langsung aja kita buka. Aku mau buka yang pertama yang rasa blueberry. Kita taruh samping dulu. Nah, yang pertama kayak gini bentuknya. Tuh, ya. Pertama, kita rasain dulu. Nah, kayak gini dalamnya teman-teman, warnanya biru dan isinya banyak. Nah, kayak gini. Ini kita rasain dulu. Wow, isinya 2 teman-teman. Kita cobain satu aja ya. Sekarang buka yang kedua. Tapi ini itu bungkusnya nggak sama tuh. Dalamnya ada sama 2 dan ini aku suka banget. Enak banget rasa strawberry. Taruh dulu. Selanjutnya yang ketiga. Isinya warna kuning. Langsung buka aja ya. Selanjutnya adalah ini Yummy Bites yang kayak ini rasa original. Langsung kita buka ya. Langsung buka aja pakai gunting. Isinya kayak gini teman-teman, gak ada bijinya gitu. Kayak kotaknya gak ada bijinya. Kita cobain dulu. Dari keempat ini aku paling suka yang ini. Yang pertama adalah Yummy Bites yang rasa strawberry yang kayak
bites yang rasa blueberry atau anggur. Blueberry atau anggur. Dan yang terakhir adalah beberapa. Oke teman-teman, hari ini aku udah selesai. Sekian tip dari